Atang sisi neli nang le tuang pan lapan pini labang so aBirta Keme Kejok tuang pan an empu Jisu Khristo akaching hon kardom nang le tupan perji lo kardom pini neli nang le tum pen kajethana rabja lam ke kethur lam munit thi bekji lapen arnsi thur bekji penang adhorama tumke munir tum thi de ta philo tangte काम की मे के क्लेम बा काम के नो के क्लेम तेंग पंसी पिरथे था को जंतु ता है जानवर ता है मिसो ता मिसित ता है कपड़े कपड़े का तुम जंतु लोंग ता है बेथाना लोंग ता है चनों लोंग ता है नसन से ako amen के चबांग अलाम इतुम थेगलोंग बोंता पिनी नीले ना तुम अपन क्रिस्तो भाग के क्रोया तुम अन थिदिया सिता थुरथुजी लापेन किथुर पेनाजोक नंगली कुपिया हिरजुमे Kopiah jakong nang nilong pujima labang so alam si nili nang atong pan kethan je alam si nili ning hang lo la si nili chisik lo la si kithur thu Jisu Khristo theng parpana thak achete chibung det pena phi Jisu apan thiri arlo ni thom an pedokok lo Lan pena PC Arnam Ametang asopo Hempuji Jisu apan Kethi pen piturtul Jisu along ke do Arnam kangtira ot anat pen Jisu ke Arnam asopolo Arnam alangliphan ke titang atum ang bong pen pitursi ajakong peklang lapen labang so penajok Jisu ke Arnam asopolo pu peklang dak Arnam ke nangliphan Khristo along nang piturdun rapet tanglo God raised you up together with Christ Isore Kristo logot tumak purunot hit korile Jisu kitita Neliphan lo lapen alangli kethur thuta Neliphan lo ahut isike nalitum arna phan kekroi kre lapen nang methang apap he pen apot karjong anat ke kititang lo halabang so ahut ke nalitum labang so pirthe akino a ot ateng si do thaksi Lapen tumon ang mong kido kahino akar jong atuma phan kapangri abang akahino akar jong apan si nalitum ta kroilo labang so akahino akar jong si arnam apan kekroi kre atu apan ke nonta jari bomlo aprang ke elitum kado kabeta halatumason thak lo elitum a ok aning ke hang ateng si ili klem lo lasi kado kawe atum ason thot si elita Arnam aning kithi ke phovet nang ji atum lo Bonta Arnam kang jinso the perfect lapen alangli ili tumapan ing hon perfect ateke ili tum Arnam apan kekroi krepe na jok Karjong anat ke kiti tanglo setta Arnam Khristo apan pen ini tu apan kap epereng tulo Arnam kang ginso pen ajok si nang litum Kejok long ilitum Khristo pen jalang pet pen ajok Arnam ilitu apan Khristo apan pen epitursi sining athak Khristo along epang ni dono Khristo kethur along Neliphan pitur dono atheke Neliphan chetheke bi nangi pg apan to give you a new life tumak nutun jibon dibor babe
nasi Neliphan nang pathurtang-lo. Arnam epijok-lo lapen ilitum alangli metang amunit kape plangji Arnam monit kape plangji apansi ilitum apan epatang. Laki ilitum keklem tang akam apot kali. Akam Keme apot kali. Bonta alangli metang Arnam maning ke hang. Akam lapen akang jinso apot si ilitum apan epalo. Ahu chok siako labangso kang ginso Kristo Jisu penajok epilo. Bonta ekapejok abang Kristo Jisu. Kaceklang penajok non ke la peklang tanglo. Alangli Kethi aja kong aBirta-lo. Laben aBirta Keme penajok. Jisu aBirta Keme penajok. Kejutun chetheke peklang tanglo. Hini Timothy isi sirkep pen kep. Etum lang te hastro etum pan thandak-lo. Rev.Longki pathurtang pen ale hini. Neliphan kache thumi mahang thek thumi nangi piji apan. To give a new birth. Tumak nutun jonmo dibor babe. Empu Jisu Kristo Arnam. Lapen apo apan ilitum kero pilonang. Pima Adam liakang jinso tepiklo. Apotsi Jisu Kristo apan ketitang atumang bong pen. Kapitur penajok alangli ilitum apan. Chetheke mi epilo. La ilitum apan kereng-wer aning kethe pido. Kereng-wer aning kethe epilo. Isi pitor isi kethomolong nalitum Bible lang ote la thek-long po. Ito man kapitur ke chetheke mi ikipiji apan. Kethong abang ke Neliphan kecheng thumi nang ki piji apan. Nasi mani abang jong si Kristo ben jalang pet do tangte alangli kapinchong ki milo. Lang non akimi bang tang. Aban an ke damsi nangli chetheke mi nangli long wang tang lo. Nake Kristo along kithurtang pen ale lo. Ale pli Neliphan to give you to mark pilo nang ipiji ku pilo nang ipi nang ipi si soitana puthak akache pahaiji nang ipiji apan halabang soja kong nang ipiji apan Jisu pan soitana pan kache pahaiji aja kong nang ipiji apan neli kaching hon asomaratum nalitum ke Arnam asomaratum lo lape nalitum hala ahok he akethan mek atum atheke soitan apan haitang lo Pima nalitum along kedo akar jong ke hala pirthe munit atum along kedo akar jong atum apar aja kong themulo Pima Arnam asomaratum anke pirthe apan hayun lapen ilitum kekroi penajok se ilitum pirthe apan helo pirthe apan kaparem unabang kumat ma lage Jisu Arnam asopo pu kekroi abang ancha lake Jisu ake Arnam asopo lo pu kekroi abang antum anchot si pirthe apan ke hai unchot soitana puthak ahem pu aja kong nang ipiji apan
Syaitan ke non ke nangli hempu kalilo. Nangli ke syaitan na putak hempu. Aja kong nanggi piji apan. Authority over Satan. Syaitanor uporot probutto dibor babe. Jisu Khristo Kethi pen kereng-thu pen na joksi. Nali tum Kejok long-lo. Labang so a Jisu Khristo sining atak dam si Arnam ing ni damlo. Lapen sining a perang ke atum. Sining atak kapangri pangdon. Aja kong kedo kelong atum. Lapen jakong kelong atum apan. Jisu si pangri pangdon. Ajat kong le dosatami. Jisu si la pangri lo. Isia petor ang deng piketom ang deng soing kora sing kora hanialong naletum Bible long poridam lote nang lilong se herjume long tuji. Ketom abang ke Syaitan aja kong apar aja kong Neliphan nanggi piji pansi Neliphan Khristo long Kethi pen pathurtang-lo. Power over Satan. Syaitan or hok titkoi hok ti dibor babe. Tumak punurutit korile. Ili tumalong ke do alanglijakong atheke. Kekroi tanga tumalong ke do alanglijakong ko ana ke tema. La hei nalitum kachinitek japan. Nalitum alanglia kathe ang angthek-lo nalitum aning amek nang kang puji apan neli ardomlo. La ilitum along ke do alangli jakong ke Khristo apan ketitang atum ang bongpen kapitur I ajakong lapen alangliphan sining atak ametang ari anat kapangni I ajakong kethepen isipet lo. Sining ason tak adim kapangri atum an. Kapangri apan ajakong kelong atum an. Ajakong kedo atum an lapen ahempu. Atum kelong ajakong. Apar Khristo kelong ajakong temulo. Kado ko be ajakong apar Khristo ajakong temulo. Lapen labangso ajakong pensi alangli hadak pangrilo. Jisu hadak pangrilo. Lapen non kedo bom akai chot kali. Mo ke bangji akai ang bong kedo atum kelong amen an apar alangli kelong temulo. Alangli kelong amen temulo. Arnam kado kawe amarta Khristo keng pak arum bilo. Lapen alangliphan kado kawe amar ahempu keten ne peplang si mondo liaphan hodailo. Mondo like Khristo abang arpumlo. Lapen alangli kado kawe adim kedo amar apan kapechok lim ason thotsi ametangta mondo li pen ajok chok lim lo. Nang tumlang tha efisa sang deng pi isi ang deng su krenar ke pen ko ra ka thom la tuman thandak lo tok dak lo. Pli Arnam arat along asupo lapen ahempu nang ke peplang jia pansi nang lipan Khristo along nang pithirdun rab lo to make you a son and heirs of God's kingdom. Isoro rajot putro aru odiputto bonabor babe dibor babe pini Arnam nangli tu apan ki pi akar jongke nangli tu apan ban nang pe plang pli lapen kaphere aningta nang pipe Bonta karjongke nangli tu apan Arnam asomar nang pe plang
lapen karjong ajakong penajok. Ilitum arnapan opo pusi hanglo. Siningat hakido nituma po pusi hanglo. Ilitum ke arnam asomarlo pusi arnam akarjong mamatsi ilitum akarjong pen ahaki chodunlo. Ilitum ke arnam asomara tumlo apotsi alangliphan amonit atungapan kabirti pi kibipi kapanong pi ahirju me hey ilitum chepehem pudun longji lapen Arnam Khristo apan kabirti pi kisik pitang kibi pitang ason ilitum Khristo pen chepehem pulong rab-rabji Pima ilitum jongsi Khristo pen sung rap lo tangte Khristo kisung ason sung dun rap lo tangte ilitum ta alangliphan adak atul long rab-rabji te perfect alam nangam thang tum romang ding pinar kep krep homen ketroksi Khristo kecepen pu along si ilitum ta chem pu rab-rabji ko on aning ke the arnam etumon ipitang lo atheke kethur tu penajok Khristo kethur tu penajok nangli Khristo long kithurun tu penajok chetheke aphan akenang jiason an pedor perno. The resurrections meet every need of life. পুনরুত্থানৰ পৰা জীৱনত সকলো আৱশ্যকীয়বোৰ দিলে pilo nangipi isi pilo kedor pera bosu nangipi isi lake Neliphan nangli kedam tang ason pen akapejok no. It is your deliverance from the past. Otitor pora tumak mukto pua kedam tang kai barim pen epejok dep tang lo nangli pap barim an Jisu atheng parpa athaksi sakdun det tang lo lapen alangli longsi thiri arlo pibdun det tang lo ange Jisu kithur ahut nangli pap barim an Jisu Khristo athiri arlo si chi otekang et tang lo nangli pap kadak si paklo det tang lo pib det tang lo alangli long nangli kithur dun tu penajok nangli kapinchong tu mi plang tang lo lalo po adakatur arnam adakatur ajak kong pen Khristo aphan Kethi ang bong pen kapereng thu ason thotsi ilitum ta e ot ki mi pen ke do thekji aphan se ilitum baptism langa baptism penajok ilitum aphan alanglilong pibdun det tang lo lapen ilitum alanglilong thidun det tang lo Pima inut amonit thidot lote alanglige pabaja kong penjok tang lo inut amonit thilot lote alanglige pabaja kong penjok tang lo pipoma alanglike thi tang lo ilitum jongsi Khristo along thidun tang lo tang te nang di jongsi Khristo long thidun tang lo tang te ilitum alanglilong rengdunji nangli alanglilong rengdunji Pima Khristo aphan Kethi ang bong pen pathurtang-lo alangli kaiketa thi thelo alangli thi thelo halapena para Kethi ke Jisu aputhak ajak kong avelo
Kethi ke Jisu Khristo puthak aja kong avelo. Non ke alangli rengthusi Arnam pen do Rev.Longki la son thot si nang litum pap anat ke kiti tang atum lo. Bonta Khristo Jisu pen ajok non ke nang litum arna panse reng pilo pule chematha non. Nang li ning arlo kroi tip non. Chematha tip non. Hastro lang am tha Roman ding pitrok pli pen crazy along. Ifisa jang ning pi ni si pen trok si along. Labang solam nang litum apan Kejok tang alam pitang lo. Lasso pensi nang li ning ke the pen chemathadam verlote nang li Kethi pen kethur nang li chichini dun po. Hinia bang ke helo lake non ke dobom akaya pa nang li jok long tang lo. Nang li Kejok lo ajak kong lo. Lake non ke dobom akaya pa nang li jakong lo. Non ke do bom, non nang kereng lang apo, chetheke do lang labang phanta Neliphan aja kong lo. Jisu Khristo long Neliphan kapitur dun, halabang so kapitur dun. Ke non akai, non nang ke do bom akai phan aja kong. It is your power for present. Bortoman or tumar hokti. Bortoman, non ke do bom, apan ang lijak kong lo. Pima Jisu reng et. Letum non ke alang li karjong aja kong longsi, pap apan lapen, isar po, epan katengkeng he, kacepe hai dong acete pensi, reng long lo. Soitan aja kong ke, nang liputak abelo. Tangte. Lakado ka ve alam penapot. Ili kopi puapot lama. Kopi si puapot lama. Arnam jong se ili tum abe tangte. Mat se pan hai unjima. Arnam jong se ili tum abelo tangte mat se pan hai unjima. Alang li metang asopo apan anta. Cerai resi. Cerai resi. Jisu apan ta cerai redet lo. Ili tum kado kabe. Apan ajok. Alang li atok ason pe plangsi tok det lo. Jisu Khristo metang asopo. Arnam asopo apanta cirai redet si. Alangliphan atok ason arkli idet lo. Tangte. Alang li litum apan kado kabe amarta. Ake joy pen ipipedet jima. Arnam kang baitang atumapan matsi aday tin unjima. Arnam kang baitang Neliphan matsi aday tin unjima. Khristo pan ke kroi tirklong abang apan ko matsi aday tin unjima. Arnam metang matsi dhoromi pulakhat lo. Arnam metang matsi Neliphan dhoromi pusi lakhatang lo. Jisu hala tua pan ado pedo de. Neliphan ado pedo de. Alang li thilod lo. Lapen la aBirta rengthusi. Arnam ar e anat dolo. Lapen ili tua pan arnam angno echuning ripi ver lo. Tangte. Ili tua pan Khristo kang hon pen matsi epaprek unjima. Kiduk na maprek unjima, kisung sing maprek unjima, akim sing maprek unjima, akapereduk, akachenek, ason ma, ipaprek unji, mate nokjir ma, ipaprek unji. Ehempu Jisu Khristo penajok, arnam ekipia kang hon pen, ekap epaprek un e. Lapen lakadok kabe dosi, dosita ilitum haithor. Itum lakadok kabe kisungi kailong dosita me, ilitum ke haithor. Lapen hai verpo.
ehem pu Jisu Khristo pen jok Arnam ekipia kang hon pen paduta epe prek un elo hala akisung da prek an akim da prek an lo kiso da prek an lo bang ke ther ke hap da prek an lo etum la ke hai thor po na bang so ning ke the romanang ning pinar kep thong kera si pen krisir kep an na le tum langdam lo te long po ke thom la ke non ke vang-thuji kaya phan Neliphan nalining ke thelo. It is your hope for the future. Non ke vang-ji kaya phan la ke nalining ke thelo. It is your hope for the future. Ei tu bhobisotor tumar akha. Hope. Jisu Kethi pen kethur tu la ke ilituma phan mua phia kaya phan akethetan aning ke the ipilo Jisu ang se thur thedet te asonte etum ning ke the avidet ji apolo Bonta alangli kethur ke ilituma phan mua phia phan aning ke the si ipilo Pima Jisu helo Kiti tanga tuang bong per aprang si amahang kethe abang-lo. Kolosiang neng pi secret at ke bolong itu upon Bible long etan tak pimelo. Kekroi ji, apipi gidunji, kiti pen kethurji, apan Jisu kethur pen jok towar e ing pu pitang. He opened the door for us. Itu upon towaring pupil. Kekroi ji apan, apipi gidun ji apan, kiti pen kethur ji apan. Jisu kethur pen jok se itu upon towaring pupitang. Kuan mang hume me ane kethe. Muapi arni si kamang hume me arni Jisu puthot pirthe athak nang cheklang thuji alangliphan thuji ilum thek dun thu long ji non ke osoti iason amang nang teksi wang welo ke bang ji la pukali bonta non ke Jisu ke komatma Pirthe apan adaka tur kethe parpik Arnam lapen kapinchong amar an kapangri abang-lo pusi nang cheklang dakpo alangliphan kekroi pen kiti tang atum an halabang sorni thursi chethe chelong dun thupo alangliphan kekroi atum kekroi tang atuman halang li ke wang hot halabang sot ke alang li puthot chethe chelong dun thupo jongsi Khristo aphan pithur thedet tangte Jisu aphan jongsi pithur thedet tangte ilitum nanglitum akekroita thangale avilo lapen nanglitum amethang apap Hey, dia long lela. Laputang te, Khristo aphan kekroi atum, angbong kititang atum ta aBirtang-lo. Ale avelo. Thudedete. Nangli Christian ke do ale ave. Jongsi ilitum. Khristo aphan ning akache the ke non ache the ke dutik an aphan chot tangte pirthe thak elitum pena para kangin sume menei amunit pakta velo jongsi litum Khristo aphan arjuikta ning akache the ke non ache the ke dutik an aphan chot lo tangte nang kereng hur aphan chot lo tangte pirthe thak litum pena para akang ginso me
ne amunit apak ta velo non panchot pulute Bonta Khristo aphan Kethi tang atumang bong pen pathurtang-lo laki ahok binong-lo akhi do pet binong-lo alang ni thurtang-lo lapen laki Kethi tang atum aphan kapitur vekji pu angthek-lo nang li thi lot setta me nang li ke thur vek pu angthek-lo Pima inuda munit penajok si Kethi vang-lo ason thot si inud amunit penajok si Kethi tang atum akithurta vang-lo Pima adom penajok kato kawe atum Kethi nang ason thot si Khristo penajok kato kawe atum rengthusi thurji hallelujah Bonta abang putin apanta Arnam kapatik tang aron ateng pensi pathurji Bonta arju pemekta Bonta abang putin apanta Arnam kapatik pitang aron ateng pensi pathurji ning chibining kapatur pedje pan pupe Arnam arondo ha so aron ateng pensi pathurji kado ko we aprange Khristo pan aprange Khristo pan si pathur aprangi labangso aphi alangli ke vang-thuji ahud alangliphan kekroi atum an aphan si pathurji ilitu aphan aning kethe ekipile hanlo Khristo pan kekroi lake etum thi dhusita etum thudun vekji lahalo etum aning kethe isi kurin angdeng pikre phok re thok sibeng kora thomolong na tum lang damra karjong pen lamang solam matha tamtha aher jume nang ilong doji nang li puthek ji ma Khristo kithur thu pen apot neli chetheke mi pen cheba pleng set po lapen alang ilong si jogwan pen dodun pemepo lapen laso ahok alam anut ka prek atu apanta than pachini po pu alam nangli chipatik thek jima Arnam hirjume nangli long pedodun verlo nang nangli Khristo long kithur dun rong jiaphan aning kethe gido jiaphan nangli lapen nangli hem ang tum hem tunalong anta ahirjume pedodun ra nangli perabdun ra labang so ning kethe kereng vera ning kethe pedodun lo nang Arnam Alam senang kang tuinai sining thagado nang ne tumapo nang panchorolo pini nangli sopo em Jisu Kristo nangli kapitur tu alam ne tum chethanlo lapen itu aphan lakado kabe aning kethe ajak kong hei ta nitu aphan alang likithur penajok nitu aphan pitang-lo labangso ning kethe nitu aphan kekroi bethirtha nitum thiji bonta arnisi nitu nanglong thur nunthuji nitum na kang hon pen baduta nitu aphan paprekun e labangso lam kekroi ji aphan nitum kekroi bethirtha labangso aBirta karjuatum alang tumalong ta nang lichidodon tha alang tum ahem tunlong ta chidodon tha alang tum ahem tunlong aning bido tahai alang tum kekroi la aja kong abadet tahai alang tumalong karjong kiso pendo tahai o ka kiso he pendo do tahai la ka dok we penta nili nang le panchor dom lo po Jisu amen pen ala tum chethe long nang ning kang sam lapen kekroi thir tong aning ha tum hem putak aher jume do an ang song ban pitu voi tha la sinang pan hodai lo Nazaret Jisu amen pensi aher jume tum putak do je pansi nang panchor dom lo la posi Arnam kang Jinsu Jisu Kristo kang hon lapen karjong kang thir akejalin nang le tumolong non pe kaiketa nang pe do dun verno nang amen